Betemu baru menyadi dalam Kristus, Tuhan memberkati kitai ti percaya laban Jesus enda ngelebuka kitai, iya enda kakang ati, iya enda suam-suam kuku. Iya menya iya meh ku iya. Enti enda meh ku iya, enda meh nya ku iya. Menyadi dalam Kristus awakka kitai bela sama ngembuan ati Kristus, ngembuan pengasih Tuhan dalam pengidup nuan enggau aku. Kitai meratika enggau manah, Jesus endang tetap sama dulu, diatu enggau belama iya. Enti kitai meratika jaku Tuhan ba Ezekiel bab 18 ayat 21 sampai 22, menyadi dalam Kristus, Jesus endang amat sayauka kitai mensia. Ukai semina kitai nemu secara teori tang kitai mesti ka belemati ke mesti ka ngasai ke. Laban jaku Tuhan nya idup nyadi tuan enda tau enda ngasai ke. Ukai semina utai disebut baka nya aja tauka sejarah lama ku kitai enda. Jaku nya kuasa lalu jaku nya Tuhan Jesus Kristus kitai. Nyadi aram kitai meratika jaku Tuhan ba Ezekiel bab 18 ayat 21 datai ke 22. Enti orang jai badu agi bedosa lalu ngasika adat aku, enti iya ngereja utai ti ngena sereta manah, dia berandau pasal buah kitai. Iya enda mati, iya tetap deka idup. Semua dosa iya deka diampun magang. Lalu iya deka idup laban iya ngereja utai ti ngena. Reti nya, kereja ke pengawa ti mandangka nuan endang amat mulai kediri ngagai Jesus, endang amat deka nyadi ulun Tuhan, endang amat ka niti jalai Jesus. Merinsa ke enda laban Jesus ti Tuhan kitai. Kitai begulai enggau Jesus ngerejaka pengawa iya. Munyi ko Jesus nama nya ukai nyamai. Ko kitai kitai ka diberkati ka nama ka semua nya manah aku setuju tang enti kitai berandau pasal ngereja ka pengawa iya baka iya ngereja ka pengawa apai iya nya besaksi tentang Jesus. Nya alai tua enda tau enda nyungkul diri empu nyerugang ngiga Jesus kitai. Mereti kitai. Nyadi jaku tu madahka orang ti jai enti orang ti jai badu bedosa iya nya kitai. Enti kitai badu ngereja pengawa ti enda manah. Chunto iya, sepuluh ukum Moses ti dibai Moses ari Gunung Sinai nya 40 hari 40 malam. Nya nandaka dosa ti digaga kitai laban Tuhan nemu orang ke enda ngelala aku tauka orang udah jauh ari aku reti nya sida iya ngelaban aku sida iya betuaika idola bukai sida iya ngaga tuhan bukai sida iya ngaduka tauka nyerugang nyembah anak patung tuhan ti ku sida iya nya tadi ti idup ku sida iya. Amen. Agi ingat kitai lebuh sida enda nemu uhh pengawa Moses tu tadi dikangau ke Tuhan niki Gunung Sinai dia iya lama sida nganti dikumbai sida iya Moses tu enda nurun. Lalu sida pun berubah pikir kesabaran da udah nadai nama nya self control agi ingat uhh semilan buah roh nya self control menyadi dalam Kristus. Enti nuan enda ulih ngawal diri empu self control nya reti bisi utai iya kena betul dalam pengidup nuan enggau aku. Reti kitai menyadi dalam Kristus aku ka kitai betati ke ukum ti diberi Tuhan tu ngagai Moses ti ditulis iya empu. Kitai meratika Aron ke baruh din tadi laban sida tu enda ulih niki nyu begaga ke patung ngeransi Tuhan ngeransi Moses eh Moses pun ngeransi menyadi dalam Kristus. Enti Tuhan udah jealous ukai jealous baka kitai jealous ngagai orang ke disayau kitai jealous Jesus lain. Jesus nemu nganu tang chara iya nganu lain. Selalu ke ingat runding nuan ukai runding aku. Pengawa aku ukai pengawa nuan. Reti nya, iya enda tau enda mandangka pengawa dikedeka Tuhan, juluk ati Tuhan nengah Roh Kudus bebalik mensia nyadi Jesus enda tau enda digaga Jesus nya. Jesus sekali pun nadai kala muji diri empu. Tang nya ko Apai, nya meh te ko iya. Pengawa Apai nya besaksi tentang aku, ko Jesus madah. Enti orang jai badu bedosa, kitai neruska, kitai nemu dosa tu ukai ngemai penguntung. Iya nya ngemai pengerusak ngagai pengidup kitai, iya nya ngemai ukai semina ngemai pengerusak, iya ngemai kitai ngagai pemula, iya ngemai kitai ngagai pemangah, iya ngemai kitai ngagai utai ti ti nadai tuju, ti nadai reti menyadi dalam Kristus. Nya meh. Tu meh kebuah iya kitai tu dirusak ulih Tuhan. Laban kitai tu ngai ninga jaku. Laban aku tu semina ka aku aja aja. Laban aku ka ngakim orang bukai. Laban aku deka nyadi ketuai orang bukai. Laban aku semina bepangai ba aku empu aja. Sedangkan Jesus madah anang bepangai ba mensia. Enti nuan bepangai ba mensia, cilakalah mereka. Cilakalah mereka yang mengandalkan manusia. Ingat, orang buta enti ngemai orang ti buta tentu seduai labuh ke dalam lubang nama kebuat enda nemu utai, enda nemu pemendar, enda nemu jalai ke patut dititihka seduai iya. Sama bela buta nyadi seduai iya sama tama ke dalam lubang. Mereti kitai. Nya utai ku Tuhan. Nya alai, enti kitai meratika Hosea ba empat ayat enam, nyadi ba Ezekiel tu tadi siti favourite verse aku. Selalu ku belematika jaku Tuhan betati kia. Lebuh kitai tu berasai down, lebuh kitai tu tadi sebedau aku masuk agi Hosea, lebuh aku tu tadi Berasai Tuhan tu jauh berasai nama perati ke jaku Tuhan buka bup kudus peda jaku ditu. Aku Jesus ti Tuhan kita aku sama dulu diatu enggau belama iya perati ke jaku aku ko iya madah ba ditu. Nama ko iya enti nuan badu bedosa lalu ngereja ku utai manah ko iya. Legi aku. Explain ngagai kitai, nuan deka idup. Reti nya, pengidup ti meruan ti disemayaka Tuhan diberi ngagai nuan. Mereti kitai? Nyadi, ba Hosea ba empat ayat enam tu meh kebuah kitai mensia dirusak ulih Tuhan. Nembiak aku deka dirusak laban sida enda bedulika aku. Kita ke iman enda bedulika aku. Lalu udah nulak ajar aku, ngai ninga, ngai mending. Laban aku ka idup kediri ku empu aja, laban aku ka ngiga penyamai ke aku empu aja. Aku enda ngira orang bukai, asal aku nyamai, aku enda ngira nama utai ko Tuhan, aku enda ngira nama utai ko sitan, ko kitai baka nya. Apabila tauka enti kitai madah ke orang nya di luar Tuhan, sida dipengaruh sitan. Nya alai aku nulak kita lalu enggai ngaku bala anak kita nyadi imam aku. Kitai tu degil menyadi dalam Kristus. Anang baka Jezebel. Jezebel aku meri iya masa bertobat. Iya degil, iya enggai, iya enggai bertobat. Amen. Anang baka Ananias. Ananias duai Safira nipu Tuhan ketegal utai ke dijual seduai nya duit ringgit dibagi bekeni gaya laban ati seduai iya kusung ati seduai iya udah dikembuan sitan. Agi ingat kitai seduai iya nyual sebidang tanah kingat ke. Ukai ketegal duit tang ketegal runding enggau ati nuan udah enda betul. Sebedau aku meri barang tu ngagai siku orang, enti ati enggau runding nuan udah enda ngam, laban nuan enda merening Tuhan, nya meh ku iya madah ba Kolose ayat tiga bab 23, Kerejaka pengawa baka nuan ngerejaka Tuhan. Nyadi lebuh nuan meri ngagai Tuhan duit, Anang kitai ka berunding-runding enggau ati kitai utai ke jai. Enda ibuh baka nya. Tuhan pun nemu nama ti ba dalam ati nuan ti paling dalam. Ti paling dalam. Nyentuk ke nuan empu enda nemu. Semina Roh Kudus aja nemu. Nya alai kitai enda tau enda bepanggai ba Roh Kudus. Laban iya madahka sapa Jesus ngagai kitai. Puji Tuhan, Roh Kudus narik kala bula. Tu mih nama kebuah kitai dirusak, Hosea bab empat ayat enam tadi. Nyadi, Tuhan enda tau enda ngasika adat. Uji kitai meratika ditu tadi. Lalu ngasika adat aku, ku iya ba Ezekiel tadi. Enti ngereja utai ti ngena sereta manah, ku iya. Nyadi ba ditu, ngasika adat aku nya reti iya ngasika jaku Tuhan, perintah Tuhan, iya nya Allah Taala. Enti kita rinduka aku, kita deka ngasika pesan aku ba John bab 14 ayat 15. Reti nya semina orang ngasika pesan aja ti ngembuan semaya Tuhan. Ukai orang ba altar bejako, preaching, bekobah, oh Ok mayuh orang laban laban target tu angai enda mayuh jemaat target tu angai enda kuantiti jemaat ukai kualiti ari roh kudus laban mukjizat ti paling besai iya nya keselamatan sebedau keselamatan nya tu mesti ka ngembuan kuasa ti diberi Tuhan ngerai ke orang muruh entu. Amen. Perlu nya. Kitai enda tau nak minta karunia Tuhan Jesus. Iya freely iya meri kitai, freely kitai meri ngagai orang. Nyadi ijin Tuhan. Ukai senang menyadi dalam Kristus. Iya nya Tuhan Jesus mati ke nuan, nuan enda tau enda mati ke orang bukai. Nama reti nya? Nyadi korban ti idup ti bebau rengut ngenyenangka ati Tuhan. Enda tau enda mereti kitai menyadi dalam Kristus. Nya alai ti kitai meratika baru enti iya ngereja utai ti manah ngena sereta manah iya enda mati iya tetap deka diampun. Semua dosa iya deka diampun magang lalu iya deka idup laban iya ngerejaka utai ti ngena menyadi dalam Kristus. Ditu Tuhan udah madah ngagai kitai syarat tauka baka ni chara kita ngiga aku tauka nengah jalai aku. Jesus enti kitai meratika chara iya manage utai au management iya, iya iya sigi enda ngukum nuan ngapa iya. Iya meri nuan arahan demi arahan au nama nya warning demi warning iya. Bertobat meh nesal ati meh Jesus keterubah iya madah ke nesal ati kita kerajaan Tuhan udah semak ku iya madah. John the Baptist pun pia nesal ati kita ku iya bela sama keterubah duai ngajar nesal ati sebedau nuan ngindik ngagai perintah Allah Taala. Nyadi dalam Kristus. Orang ke beamat enggau Tuhan tentu sida deka bebuah. Au ngereja pengawa ti manah. Nyadi tuan atau enda nemu. Pengudah tu ngereja ke pengawa nya, dia tu deka bulih upah. Tu deka bulih mahkota pengidup ti meruan belama iya. Amen. Tanggam dalam ati nuan enggau aku. Jesus enda kala bula. Sehari tu tu ngereja penyalah, minta ampun selalu. Jesus nemu utai ba runding enggau ba ati nuan. Munyi ku aku, anang sekali-kali belalai ke Tuhan. Nadai utai ka dipelalai ba mua Tuhan. Mata Tuhan terang dalam pemetang. Jaku iya tajam baka duku tauka kitai nyebut pedang ti tajam. Bermata dua ulih melah ku iya. Nama nya semengat enggau roh nuan. Laban nya ari jaku Tuhan aja deh. Ari jaku Tuhan aja. Kena jaku Tuhan kena ngerai ke orang. Kena ke jaku Tuhan autoriti muru sitan. Menyadi dalam Kristus ba pengujung iya kereja ke pengawa ti mandangka kitai sigi amat enggi Tuhan. Pandangka pengawa ti nunjukka kitai nesal ati. Titihka jaku Jesus enggau enda kakang ati. sereta taluk ke jaku Iya. Nyadi dalam Kristus, aram kitai baka ke sehari tu, kitai mansang dalam Tuhan ukai semina tua berbuah. Enti tua berbuah reti nya Tuhan champur tangan, nyadi kitai enda tau nak madah ngagai orang bukai. Awak ke kaban kitai, cousin kitai tauka pinai kitai ngelala Tuhan. Nuan enda tau nak madah ngagai orang bukai laban nuan udah ngasaika penyamai ari Tuhan, laban nuan udah ngasaika berekat ari Tuhan, laban nuan udah ngasaika pemeri ti nadai pemadu. Ngujungka nuan nyebut, Aku enda ngira sapa agi. Aku semina ngira Tuhan. Enti nuan ngira Tuhan tu, nuan ngira orang bukai. Tang enti nuan ngira orang bukai dulu sebedau Tuhan, nya enda betul. Nuan senang dikompromis. Kingatka manah-manah. Menjadi dalam Kristus, aku enda nemu orang bukai tang lebuh aku bekunsi, nya datai ari ati ku empu. Aku rindu mesti nya laban Jesus meratika ati ukai meratika utai ba depan mata iya enda baka kitai. Mensia meratika utai ba depan mata. Aku meratika ati nuan. Nadai aku madah aku ka duit nuan aku ka nya aku ka ka tu. Bisi kebuah iya. Aku ka nya aku ka tu bisi kebuah iya. Nya alai nuan enda tau enda nemu. Utai ke ka Tuhan mesti ka nemu Tuhan anang tuan nyadi Kristian ngapa. Nya alai baka ke sehari tu awak ka aku mencabar kitai. Enti nuan orang ti berkongsi ke firman Tuhan pengajar ataupun penginjil tetap teguh dalam pengarap kerja ke pengawa Tuhan ka iya nama-nama utai nyadi saling menggalakkan saling menanggung beban sesama sendiri. Amen. Menyadi dalam Kristus sekali da agi nuan enda tau enda madah ke utai ti betul ngagai orang bukai. Enti enda pia nuan enda tau enda betanggungjawab ke atas pengawa nuan empu. Laban Jesus bisi madah ngagai Ezekiel, Tuhan bisi madah ngagai Ezekiel, nuan enda tau enda madah ngagai orang bukai enti enda pia ukum iya tekena ba nuan. Tang enti nuan udah madah, iya enda nesal ati, ukum endang patut enggi iya ukai enggi nuan. Nuan semina ulih nyelamatka nuan empu aja. Ari nya jaku Tuhan madahka tua enda ulih bersangkung-sangkung dalam Tuhan tua enda tau enda ngambika diri personal relationship. Amen. Shalom, betemu baru kitai menyadi dalam Kristus. Nangka tu dulu. Tuhan memberkati tegap dalam pengarap. Amen.